salibane ba bikinyana ke a ukopa o kile wa kopa motho ka pele bohloko o mo kopa sebaka sa community ka pele bohloko so you uceka ke ne ke sena kgetho hobane ke ne ke sena sebaka se sekalo mo nka accommodateang ba se ba ba class ka mona na ke batho ba mmolong ke dikoloi ka bona ke di mini Cooper ka mona ke ne ke sena kgetho ne ke lo qe jwale ne ke qeka uswa ka go jwetsa nnete yahle modimo a nketse sa tsela a qeke mosebetsi wa ba motle ntho ene e le mo gore ke hopola ke emile mading afika mntati waka ayimele manje mlaleli womsakazo ohamba phambili our coffee break yosuku lwethu ngiyathemba ukuthi ikhona ingoma oyithandile ekwenzele usuku lwakho lube mnandi ukudlula ezinye insuku ngidlelele zona zintathu ngokulandelana imizuzu 27 minutes silathele njalo ihora lethu leshumi uma ngabe usanda kungena sakwamukela ohlelweni the mid morning avenue usahlezi nentokazi yakwaMalindi umimizana omnyamazana umsakazweni iThetha FM. You just missed out on an absolutely beautiful coffee break yethu yosuku lethu lanamhlanje. Play your music of Tevin Campbell and Tell Me What You Want Me to Do. Song number 1. Song number 2, I played you music of Silk, Sonic, Anderson .Paak and Bruno Mars and Love's Train. Yethu yosuku lethu lonamhlanje ikhona ngiyazi na kanjani oyithandile wena okumele ukwenze ukuthi ungithumelele njalo umxhafazo wakho 0630737540 because if it's nice I'm definitely going to be playing it twice. Ngiyakubona njalo wena ubani lona ubela use zone 7 uthi morning musadi emuholo wasitepu song number 3 for me uthi Danko is thank you. Good morning imizana song number 1 Thuli Manaba ngase Boiketlong no techno absolutely beautiful one ibinjalo ke coffee break yenu and you loved the song so much that I had to play it twice. Sinemizuzu 22 apha ngokuba libumbane ihora lethu leshumi nanye. If this is your first time tuning in, welcome to the award-winning Mid-Morning Avenue emsakazweni ohamba phambili iThetha FM 100.6 and we are saying 21 years of absolute magnificence. Ningakhohlwa uma ngabe kumsombuluko kanjena sizothola ithuba lethu lokuthi siyohlala e-lounge. Uma sihlala e-lounge niyazi ukuthi kukhona udaba bekuzomela ukuthi silidingide kulolusuku lethu lwanamhlanje ngakho ke ungaze unyakaze wena mlaleli womsakazo ohamba phambili lapho ekhaya. But beyond all of that uma imizuzu 15 ngaphambi kokuba libumbane ihora lethu leshumi nanye sizokhulumisana njalo noMasira kanti ke yena uphuma laphana eThato Hearts Community Center ibona ke indwendwe zethu zosuku lethu lwanamhlanje. As you know that Mondays are dedicated to NGOs. Sizo ukuthi ingabe bona imapi ama services abanawo nokuthi batholakala kuphi kanti batholakala kanjani. And of course you can keep those messages coming 063073 7540 kanti ke ngibonile imixhafazo yenu ingenile on our social media page Thetha FM 100.6. Don't forget to share, like and also invite your friends to also share and like and share of course ezinye zezinto esinifakela zona lapho. Ungakhohlwa we're still on the drive for Thetha TV. All that you have to do ukuthi ungene laphana YouTube and all that you do ukuthi nje uma ungena nakanjani uthathe ithuba lokuthi usubscribe and also like ama video ethu lapho. Whatever it is enzakalayo wena mlaleli womsakazo sithanda ukuthi ngaso sonke isikhathi sibe nawe nokuthi nje siqhubeke ngosuku nakanjani. Kodwa ke siyavumelana manje ukuthi sizohamba siye eidolo siyodayisa ukuthi mina nawe so that we can be kept on air live
Bukhoma wena mlaleli womsakazo amba phambili lapho ngiyadayisa o tsebe hore na ebe ke di NGO dife tse leng hore di teng ka hare ho metse le metsana ya rona le hore na ebe re ba fumana kae jwang le hore ba re etsetsa eng mme Masera dumela hle ke a amohela tsebeletsong sa tsilena la kajeno dumela lerato la ka ke a leboha aha o ka dumedisa mmamedi hae ke dumedisa bamamedi bohle ba Theta FM o seng ha letsatsi la kasheko le dumediswa ke Puleng Sera ho tswa ka Everton. Aha, okay. Thatohatsi Community Center. Ke bo mang ba? Ke bana ba ka be ke ba ratang. Thatohatsi Community Center ke bana be ke ba ratang ka pelo ya ka kaofela. Ha ke fihla lefatsheng la Everton ka 2022 ke fihlile Everton ka 2020. Okay. Ke mmeya buang lentswe la ntate Modimo. Ke fepa batho moyeng. Ha ke fihla Everton ka 2022 ka 2022 ka di 18 tsa July e ne le Mandela Day. Ke fihlelwa ke lentswe pelong ya ka. La hore ke phe dijo tse nyane ke Mandela Day. Okay. Ke nka stampo sa ka, ke nka dijo tsa ka tse nyane seshabonyana ke a pheya. Ke tla o bontsha di photo tsa teng. Yeah. Ke bitsa bana ba jarete ka pelaka ba ne ba le 10 ke a ba ngwathela. Ba ja ke ja le bona ho ba monate gore yes ho fitla ntho e nngwe pelong ya ka e monate. Ha ke kena ka tlung ke motho a ratang ho bala lentswe la ntate Modimo. Okay. Ke bula lentswe la Matthew 25 verse 42. Ka lo utlwisisa hantle ne ke hlola ke le bala mara ne ke sa lo utlwisisi. Fela tsatsing le. Mare tsatsing leo ka lo utlwisisa hantle. Le re lentswe la ntate Modimo ke ne be ke lapile. Wa sitwa ho mfa dijo. Ke badile verse tse pedi ke ne be ke hlobotse wa sitwa nkapesa. Ka fumana hore mosebetsi o ko etsa ntate Modimo ha wa lekana. Ka qala ho etsa mosebetsi moo. Tsatsi le latelang ha ke tsamaya ke kopana le bana. Ke na ke qelle ka mafahla ke Beriberi le Masphoko ba bitsa jwang. Ha ke kopana le bana ba bang ba re ho nna mme Masera wena maobane o itsitse Beriberi le Masphoko dijo gona wa re ngwathela. Ona wa ngwathela. Intse o khutsetsa lentswe. E khutsetsa lentswe lane. Ka phakisa ka pele ka ga ka Satereta ke tlo letsetsa dijo. Letle. Ausi wa ka mosebetsi wa qala. Mosebetsi wa ba moholo wa ntate Modimo. Sure. Ha ke mme ya sebetsang. Mara Jehova la nketsetsa mohlolo. Bana beke ya pele ba ba 20. Sure. Ke tlo bona 10 yana. Ke re ke tlo bona Satereta. Ha ke tswela ka ntle hape tsatsi le latelang ba bang bana ba nghopotsa. Ka khutlela ho Modimo. Ka ga mosebetsi kona. Sure. Ko etsa jwang. Molekane wa ka ha sebetse. Le nna ha ke sebetse. Ke ne ke ba file tse nyane tse ke nang le tsona. Ka qala ka kena metse le metsana. Sure. Ka batlela bana diaparo ke tla o bontsha ke na le mesebetsi ya teng. Ka ba batlela diaparo. Ke ne ke tloha monana ke ya bo Frenageng. Sure. Ke bokeleditswe diaparo ke di jara le ka sheko. Ai. Ntate Modimo a mpha matla a fetang. Ka dula lentswe la Philippians 4 verse 13. Sure. Nka etsa tsohle ka Kriste a mpha matla o swaka. Ka kena ka kopa dijo bana ba ja. Ho tloa 2022 ho fitlela hona jwale. Ke fa bana ba 360 dijo. E butle. Ha kena funding. Ke na le dithuso. Sure. Ha kena pleke. Ke na le dipampiri. Ke kene di social ha ke fitla socially ke na le ausi a sebetsang ka mo ke mo bontsha profile ya ka. O la re honna re mosebetsi wa motle haholo mara re hloka hore o bene le bodulo. Yeah. O tlameha hore o be le sebaka. Ke tlameha ho bana le sebaka se ikgethileng.
ke na kore wa tseba keng ha o tlo ke re letsatsi la ka sheko ke le ka leboha Jehova ka re modimo o dule pelong ya motho a le mong fela a le mong fela ha ke hloke batho ba bangata ho etsa mosebetsi wa hao ke lekile ke kokotile ho batho ba ntshwereng ka Everton ke kopa ke re bathong la le ka mpha sebaka se senyane le ha ka lampa room ka ikae le ha ka ba holo ya setjhaba le ka sheko le ka jeno lena empa ke ntse ke dutse tshepo ka Kriste ya mpha matla nka etsa tsohle wa tseba ha o bua jwalo bathong ba modimo ke nahana ka mogho ka hare go vale ho nang le di building tse ngata ha kana ha masipaleng o so ile kaya masipaleng ke ile kaya hona le abuti a ntse a nthusa wa tseba bothata ba ka Everton ke hona le ditentshele tseo di bonang di le empty ya di na le banga ba tsona jwale ba bang ke batho ba sa tholahaleng ba teng sure empa ha hona jwale tjenana hona le abuti ka moka ka masipaleng a nantsang fupuletsa tsona ditentshe tseo ke rena le Malti kore ke bua ka pelo e bohloko rena le Malti ka ra Everton ha ke kgone o kena ka ga Malti o etsetsa bana mosebetsi ka ga Malti Everton ho thwe bothata bo batho ba se ba nahana hore re qala politiki a ke re mona ha o tlile setjhabeng o tlolla ene ntwe ke ratang batho ba ward 19 ba mametse ene ba tseba ke tla o bontsha Christmas party ya ka ya pele ke ba etsetsa le di Christmas party musa di kgelelletse mosebetsi wa Jehova o mongata o wa iphetapheta mamela ha fela o amohetse ka lerato ka pelo dintho tsohle tsa hao ha ke etsa Christmas party ya ka ya pele ke lo kopa Malti ke sokola Malti ke be ke tsamaya ke ya Sedibeng ke bua le o mong wa bontate ba ka Sedibeng ampuella mamela ampuella o dinge ke phelang ho yona e ke le community ho yona ampuella hore ke thole Malti ampuella ntato ha ke re jwala ke no bitsa mabitsa mo kana go bitsa le bitsola motho be lo re ha tshware hantle ampuella ntato ke thola molaetsa hore holo ha ina di toilet ntato wa Sedibeng a nhirela di toilet ke etsa Christmas party ya ka ya pele Christmas party ya ka ya bobedi ya ba ke a ihloka Malti pela rona hona le ntate ana le tavern ntate ona ampulela o tlo di bona dinepe ebile ke eo Christmas party ya bobedi ke laba ka shootwa le ke stera e teng pampirating ampulela ke etsetsa bana Christmas taverneng a re hona re tatona a re ha ona ntwe nka ba ka yetsa a re mme masega o kekebe wa hloka bana ba ward 19 ke ba rona ene mosebetsi o go etsa ngwana e se ke batla o jwetsa gore ha go etsetse ka mogale mati go etsetsa in public pontsheng wa bona ona jwale tsena ha o ka thewa stopong a Skhosana ke dula tlase pela holo ya Malti wa botsa masera o tlo iswa ke ngwana monyane baba ke be ke ba iswa ke dinyolo bela ke be ke ba botse le ntse bela ke ba botse le ntse bela ba ga ke go fa dijo for 3 years ka ofela ke ba fa every Saturday for 3 years for 3 years ke sna fanitse ke kokota how to monana o ka thusia ke kene ke re la o ka mpha 200 la o ka mpha phofo o fitlela last year ke boxer in thusa le yona a ke jwale ga bangata ha re thusitse ha o thuse once o thusitse jwalo o fitlela batho ba nthusa le bona matla bona a tsama a fokola bonnete ke nka qeto ke na le bomme be ke thusana le bona ke re bathong ho tlo hlokala hore ke fe bana dijo ka di occasions ka lebaka la o bane ha ke hloke hore ke kwale hape hore ke tle ke go bona ha o sana dijo kapa ke sa gona kana ka dula thapelong ka December ya last year ntate modimo a nketsetsa mohlolo o moholo ke mme ya latelang
ka kena Everton Mall ha ke fitla Everton Mall ha o sa tseba jwale o ya kae jwale ke ya kena hohle hohle mamela la o go kwetse le ba mametse la go tse batho ha e hla o ka rekela bana ba ka phofu masela wena le bana ba ngata ba masela le ditapolenyana ba ene ba ngakela o tse ke o ka bona list ibile se ke ba beile se ke ba hopotsa ore le Mandela Day se ke ba hopotsa le tsebo hore ke Mandela Day ne ke so ka Christmas ya last year ke tshaba modimo ke mo tshaba hampe sure ntate wa tshepahala ha o dutse ho yena o tsebe hore o dutse o duma motho a ke keng a o phoqa sure last year Christmas Everton Mall ya theoha sure ke gola bana ba ka ba more than 600 o tlo ibona dipampiri tsa teng bana ba ka ba thola dijo ba thola diaparo ba thola di-toy kore ba thola ntho engwe le engwe ene le ka di-17 sure e la re Mantaha wa teng hape ha thewa MTN sure go tswa Everton man Mall wa tseba ha o ntse o bua ka di-partner tsa rona batho be re sebetsang le bona o bua ka bo MTN ke batho ba rona o bua ka Everton Mall ke batho ba rona o bua ka Boxer ke batho ba rona bao ya thewa MTN kore manager ga Boxer ena ha ke tsa wa ntho wa Everton Mall ha ke sa bo bitsa le bitso la Abdimpo yeah ke a buti ya monyane skoko sa rona ke skoko sa rona ana le pelo ya botho yeah hey jwale ke bona o se ka meokgo ha ke mo le ba le dithapelong tsaka yeah o re modimo eketsa mo agileng teng a tlisa di Mini Cooper mosebetsi wa bana ba ka wa ba motle haholo ka tsamaya ka lo bua le ntate mokhanselara ka re ba tlang ha isale bane ba bikinyana ke a o kopa sure ke a o kopa o kile wa kopa motho o kile wa kopa motho sure ka pelo e bohloko o mo kopa sebaka sa community yeah ka pelo e bohloko sure so bile o ceka yeah ke ne ke ceka ke ne ke sena kgetho yeah hobane ke ne ke sena sebaka se sekalo mo nka accommodateang batho ba o batla plus ka mona na ke batho ba mmolong ke dikoloi ka mona ke di Mini Cooper ka mona ke ne ke sena kgetho ne ke lo qe jwale ne ke qeka uswa ka go jwetsa nnete yahle modimo a nketse sa tsela a qekele mosebetsi wa ba motle ntho ene e le mo kore ke hopola ke emile mading a fika ntate wa ka a imeya le mading a sheba bana a go gona jwang ke ga ke tsebe ke modimo ele ya re ka mora MTN ka di 28 tsa December kore December eo ya last year bana ba ka na etsa sala ema yes kore ona theohile kore ntate modimo na sa romela le lenyoloi ho no theohile yena ka sebele a tlo etsa mosebetsi ela ga re di 28 tsa December ke ha ho thewa mme hey man modimo wa ka ke mme a tshwereng Home Affairs Sebokeng a thewa le lelapa la hae sure ba tlisetsa bana dikobo hai man ye ba ba pesa wa tseba o bua ka bofuma bo re lwantshanang le bona ka harona ya Afrika Borwa hore bana ha o mong a re marabane o ba file dijo nna ko baneng o sampha dijo o tluile go bana ba 10 ya ba 20 ya ba 300 ya ba 600 wa tsa ka lebaka la nako hona jwale re etsa fela introduction ya hore mme Masera ke mang le bana ba hae ba Thatohatsi Community Center o ho kae ke Everton Ward 19 la multi-purpose ke mo ke basitseng teng le bana ba ka okay stand se re leng ho sona ke 1241 Sterling Road okay mfe dinomoro tsa hao he hore mmamedi ha emono ha a re mme Masera ha ke na ntho tse ngata mara
stampo bana ba hao ke sure ba seja rice ke sure ba seja diaparo tse nyenyana tsa bana ba ka ke tla di tlisa ba o fumana jwang ke na le masea hape go jwetse setlo dinomoro tsa ka tsa mohala ke 078 366 0453 pheta hape 078 366 0453 mme a sena ke le jetseng ke selalelano tshwana le mmizana tjena but ha o re una le masea re qala dikgweding kapa dilemong tse kae ba bangwaneso ba hla ba sentse ba le mmele ha ba hla re mmeleng ho sane ba pepa ba mfounela mme masira se rena le motswetsi okay ke ba o founela sentse ba o founela mme a sera o tla tlameha hore jwale o tswele ka ntle o lo mamela hore naibe sentse ba reng batho ba rona wena mamela tshebeletso ha imono hle hantle hodima hlohora ke ya leshome le motso o le mong ditaba ka leleme la Sesotho le isiXhosa tibello se hojana o tsamaisana jwalo le kubo bonke Papa ngokuba libumbane ke ihora lethu le 12 usahlezi nentokazi yakwaMalindi umimizana omnyamazana umsakazo iThetha FM 100.6 on the Mid Morning Avenue. We went online and we checked ukuthi kahle kahle imindeni kulesikhathi esikuso ingabe kwenzakalani, where are we, especially those in blended families where ubaba uzothola ukuthi uza emshadweni nengane nomama uza emshadweni nengane and baba nengane ke. Now in this blended family esikhuluma ngayo kulolu suku lethu namhlanje, umama uyakhala uyashweleza uthi Nkosi yami ngiganile ngize nengane yami yentombazane, ingane yami manje ngibe nenkinga, umyeni wami uthanda uqabula ingane yami yentombazane, ngazizwa ngingabi comfortable, ngangakhululeka uma ngibona lento iqhubeka yenzeka. Ngase ngikhuluma nomyeni wami ngithi awubaba, yazi mina into yokuthi ngaso sonke isikhathi uhlezi lokuqabula ingane yami yentombazane, I don't feel comfortable with it. Mina ngathi iphelile sikhulumile njengomndeni, kwiqiqi ingane iyagula, ngithatha ingane ngiyimukisa kwaDokotela, mangifika kwaDokotela ngithola ukuthi umyeni wami usekhiphe ingane ku medical aid. Yangaphelela lapho, mangiloku ngichecka izinto ngoba ngumuntu othanda ukuthi into zami ngiyihlele kahle, ngathola ukuthi ubaba usekhiphe ingane yami kuma investments abekade emenzele wona ukuze ingane ikwazi ukuthi iqhubekise imfundo zakhe. Ngabuza mina sengishweleza manje ngithi hawu kahleni bakwethu, ingane manje ingane isikhishwe ku medical aid, ingane isikhishwe nakuma investments, ingane nje ayisanakekelwa nhlobo, ubaba akasayithengele ngisho kwasani. Uma ngibuza ubaba uthi hawu ingane I'm not the biological father yengane yakho. Manje umama uyakhala uthi Nkosi yami ngiyakhala manje ngoba angisakwazi nokuthi ngixolise ngithini, I see this thing heading for a divorce. Manje sithe ke sihlale etafuleni ngase lounge sidingide lolu daba 0630737540. Nawe njengomlaleli womsakazo ohamba phambili ungaphekisa sizwe ukuthi would you be comfortable if your husband was constantly kissing your daughter? Would you be comfortable? Wena njengomuntu wesilisa usuhambe laphayana uyodropa off ingane yakho, mawuthi uyabheka mayingena ngasendlini, hawu istepfather nasi sithi qabuli ingane yakho, ungazizwa unjani wena njengomuntu wesilisa uthola istepfather siqabula ingane yakho? Mimi Just tuned in, welcome to the last hour of the Mid Morning Avenue. Usahlezi nentokazi yakwaMalindi umimisana omnyamazana. I'm live on Facebook. Niyazi ukuthi ye isikhathi sethu masinjena nakanjani singena e-lounge sizohlala sikhulumisane sixoxe sibonisane nokuthi kahle kahle uma isimo sisithola sinjena senza kanjani. I got a message wena mlaleli womsakazo from our technical producer, and we found this online because siyangenelela siyabheka siyacwaninga siyachecka ukuthi kahle kahle emindenini kwenzakalani. So there's a lady who is complaining
And this hits home for me when you have a blended family where ungena emshadweni unengane ubaba naye unengane noma izingane and then ningena emshadweni niba nengane zenu. But here's the tricky thing. Usisi uya complain lana uthi I was uncomfortable umyeni wami ecabuza ingane yami yentombazana. My daughter is a 15-year-old, but nje bane relationship right imnandi nomyeni wami, even though this is not the biological father. Kodwa bane relationship nje imnandi bayazwana nje kumnandi. But now I felt uncomfortable with this thing enzakalayo umyeni wami umntwana mayefika ephuma esikoleni uyamcabuza umntwana mayephumile mhlambe bekaye ebanganini bakhe uyamcabuza, and I felt uncomfortable. Ngakhuluma nobaba endlini ukuthi look, I know you guys have a good relationship, but I'm so uncomfortable ngendaba yokuthi ucabuza umntwana wami wentombazana. Uthi my husband wathi okay, it's fine. Wagula umntwana mayegula ngamthatha ngamusa kwa doctor. Mangifika kwa doctor ngithola ukuthi umyeni wami ukhiphe ingane ku medical aid. All right? And then now isikhathi masiloku siya, I'm one person who is always looking, checking in case kuba nento enzakalayo. I don't want to be left how do I put it, I don't want to be surprised. I don't want any surprises. And then I found out later on ukuthi umyeni wami usekhiphe ingane yami ucancele nama investments bekafake ingane yami kuwo. Uthi so now ngiyambuza ngithi kanti kwenzakalani, because this thing we sat down as a family and we talked about this issue, but it seems like kuba nenkinga even more manje. Like the issue, it's escalating to a point yokuthi manje ubaba everything uzothi no, I'm not a biological father. And umntanami was well taken care of. Ubaba has since distanced himself from ingane yami just because ngiye ngacomplaina ukuthi ucabuza ingane yami yentombazane. Please assist. Wena njengomzali lapho ekhaya ulalele lento mangikhuluma ukuthi ubaba usekhiphe ingane ku medical aid, wangami lapho waqhubeka wamkhipha na kuma investments. Now even the needs of my child are not being met now. Ubaba sekathe nje I'm not the biological father, so if you have a problem with that, I don't know. 063 073 7540. Wena, do you think ubaba did the right thing? Noma do you think mhlambe unehaba usethatha ngamawala yonke into ayenzayo simply because of that confrontation? 063 073 7540. Thumela lapho wena umlayezo wakho sizwe ukuthi wena ingabe umbono wakho uthini. Ngiseyido.